Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorá uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 28 tarík, 2 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi Mondu Busidongottú manúic ókkol aní aní bordaror mazé oto fáyar soladde inor babote ar beca beci Mondu Busidongor mazé Rohingya ziín asé, íngila fara ókkolor mazé, kessú farar mazé manúic ókkol asé de inor uore beca beci zulum ottasar gorér hoódde íntun Arkanor bútottun añárar bái inde riportor mutafek, Mog bagir riport mutafek hóbor zana zar. Ar Mog bagi Rohingyare jenosaid gorédde inor babote hoiyúm. Ar yar babote kessú bidecor hóbor zeddúr farir eddúr onorá muúntun hoiyúm bóli aca gorír. Arkanor bútore Busidongottú ar Mondur hárir mazé beca beci Mog bagi íngila Rohingyar fara ókkolor mazé aijja ziín niki Mondur elakar mazé kessú fara ókkol furadde félaiyé. Ar beca beci ítara sómru saman ókkol íngila malfottor ókkol ítarattú beca beci íngila Moge dhahaiti goríyore beca beci loigiyé hoódde íngila uggwá Arkanottú báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yar babote Busidong hárittú manúic ókkol beci farattú de iyon cómottú de bóla fe Rohingya dong hoóde zaga ínottún íngila kessú manúic ókkol uçí zaibálla bóli óre Mog bagiye íngila eriya raik ókkolore íngila hókum goijjé de íntun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila beca beci ziyán niki Hándongor mazé zibá niki Maát Alom íbar bafor nam óiye de Cobbir Ahmod, ítara gas haitto giyé de thaimor mazé íngila kessú Mog bagire thes diya foijjé, ar Mog bagire thes diya foijjé de hodún hoilé íngila 140 lak foijjonto thes diya foijjé. Ar zodi íba ítarattú thiañ íba ekká dite let óiye mator Mog bagiye ítarar femili thiya loigiyé de íngila ítarar femilir uttú uggwá báiye íngila kessú ar atarafor maincé añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Ar ítarar femili ín loi zai baade Mog bagiye ki mari félaiyé ki zane basi asé aijjó honó hóbor nái bóli hoiyóre tarár torfóttun íngila talac gorát asé bóli hoiyóre ítarar femilittún hoódde íngila zana giyé. Ar íngila Mog bagiye ehón Rohingyar zan mal do beca beci dón ókkol ar bíça bári ókkol ar thiañ foicá beca beci manúic ókkolottú gunári lodde. Ar íngila manúic ókkolore hána fina háiddo ókkol bondo gorí félaiyé ar beca beci ítarattún. Ar íngila kessú Mog bagiye Busidongottú manúic ókkol, Monduttú manúic ókkol Bangladecor mazé wafes far gorádde. Ar e thaimor mazé aijja beca beci íngila hálot nale ógiyé goi, beca beci Mog bagiye oparecon solaiyé, oto fáyar saijjé de ér bútore ki mori giyé, ki basi asé aijjó manúic hóbor zana no zar. Hás gorí báiyain beca beci dua goró, aijja ziyán niki Bangladecor Niladua, Musuni, Zadimura ziyán asé, yíanor elakar mazé kessú manúic ókkol íntu faraibálla ze hodún manúic aiccé íngila, 1000or uore foijjonto manúic ókkol bordaror mazé aiccé de íntun kessú maincé íngila Mog bagiye beca beci íngila loranor zoriya beca beci manúic ókkol honottú giyói honó hóbor nái de aijja íngila fatta sára hoódde beca beci dua goró báiyain, báiyain ínollá añárar nizor maa bóinaindólla beca beci dua goró. Mog bagiye beca beci oto fáyar solar bóle ehón Mog bagi bordaror mazé aiccé de ére. Ehón ítara ki Bormare kúliyó farai no farer, ar íngila Bangladecore kúliyó faraibálla honó moka nái ítarattún. Ar ítara ehón bordaror mazé asé, bordaror guijjar mazé. E Mog bagi íngila beca beci guli fáyar goijjé de ér bútore kessú moijjé hoódde íngila fúna zar. Ar kessú doijjar mazé zaf diye hoódde íngila yó kessú zana zar. Beca beci dua goró, añárar hodún maa bóinain beca beci ehón bordaror mazé beca beci tonsilor mazé asé. Ehón ítara beca beci ehón Rohingya ínore ki mari sáf gorí furai féle ki náki Bangladecot foóñsai de, yíano aijjó tarár torfóttu honó ekkán fáisala no ówa. Ar íngila kessú íngila íntun éçe torfóttun uggwá báiye íngila Bangladecot aiccé de éçe íngila añárar hañsé lof faiyé mator añára íbattú íngila kessú intarviu loiyí de éçe bútore. Bái íbar hotá mutafek hoóde éçe 1000 uore foijjonto manúic asé bordar guijjar mazé. Ehón ítara Mog bagiye ki ziín niki gura bura íngila kessú no sár. Ehón ítara ze zeddúr fare eddúr dóri loi zaigói, beca beci maiyafuaindóre rep ottasar gorér hoódde íngila ítarar torfót manúic íbar torfóttun intarviu diyé de éçe zana giyé. Aró íngila ítarattú beca beci íngila 20 lak, 10 lak, 15 lak oddúr thiañ dórer. Ar zetará thiañ di fare ítararé Bangladecor mazé wafes far gorá dibálla ítarattú cíddanto loiyé. Ar zetará thiañ di no fare ítararé mari félaibálla bóli óre íngila kessú ítara palaning goijjé bóli hoiyóre e bái, ze báiye añáráre intarviu diyé íbar torfóttu zana giyé. Ar ziyán niki uttor eddu ar beca beci aijja dormiyanor mazé Mog bagi loi ARSA loi dormiyanor mazé beca beci larái óiye, ar íngila larái hongila óiye de ói tákile ítara uggwá beca beci doini íngila uggwá murar dhálar mazé zibá niki ítara torfóttun ARSA táke de uggwá murar dhálar mazé, e ARSAr gáñthi ziyánor mazé asé yíanor mazé Mog bagiye hámla goijjé de thaimor mazé. Ehón Mog bagi loiyóre ítara mukabela óiye, ar beca beci ítara ot fáyar ókkol goijjé de, íntun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé, kintu gáli hozon óiye, hozon no, aijjó fura detail aijjó hoói no faré. Íngila next video mazé onorár muúntu aññí tuli aním. Kintu íngila ziyán niki Baggúna, Aliyongor baggúna asé, baggúnar mazé aziya becá bicí éngila kessú manúic ókkol loiyóre ar éngila añárar nizor hodún Ruáingga mujahid báiyain loiyóre Mog bagi loi larái óiye dé, héntu Mog bagi sairjon moijjé, ar héntu ARSAr uggúa bái, mujahid bái uggúa zohóm óiye dé, ar mori no zagói ba zohóm aiyé, añárar báiyain becá bicí kamiyabot asé. Ar yar baabute aziya foijjonto éngila zetaráttu Arkanor bútore mujahid bonibálla zaito mone hoór, éngila ARSAr torfóttu nezarot diya asé, éngila becá bicí tará ehón ziín niki éngila súro saman ekká hátiyar ókkol becá bicí Mog bagittú kobza gorí faijjé dé. Aziya foijjonto uggúa báiyor riport mutafek íbaye hoódde añára aijja foijjonto 150-or uore foijjonto gán miçir bútottu tuillí, kintu añáráttu honó malor honó giya nái, honó proyojon nái, añáráttu becá bicí éngila súro saman ekká añára becá bicí faiyí, añára toiyari goijjí. Onorá ze zeddúr faro eddúr onorá eçé aiyóre añárar loiyó juain óiyoré éngila Mog bagi loiyóre larái goríbolla zetaráttu mone hoó tará añárar fúañti sáñt dogái buli hoiyóre uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé dé héntu zanai giyé. Ar éngila becá bicí ziín niki Bangladecór hókumotor torfóttun ar éngila becá bicí ziín niki kemor bútore ar éngila ziín niki Ruáingga ókkol asé, ar éngila ziín niki geramor saide, ar becá bicí éngila hókumotor torfóttun éngila ekkán hotá duniyaire zanai diyé. Ar éngila muúmikká búçor thaimor modé zodi Ruáingga zodi éngila geramor bútore lot faiyé dé ói tákile, becá bicí éngila sokto éngila hókumotor átor modé dóra háile ítararé sáza diya zaibou. Ar éngila onorá ze zeddúr faro eddúr onorá nilibólla cesta nogoríba. Kintu kiyólla hoilé ítara búçor thaimor modé zodi oinno Ruáingga ókkol éngila baáire nonibólla hókumotor torfóttu ziyán niki ordhar diyé, yiánoré onoráttun becá bicí mana foribóu. Kiyá Bangladece añáráre becá bicí sára diyé, becá bicí cúzuk ókkol gorí diyé, becá bicí hána háiddo ókkol becá bicí Ruáinggare éngila foóñsai der. Ar éngila becá bicí sefti sikiuriti diyóre éngila tará Ruáinggar héfazot gorér. Yiánolla bóli becá bicí Bangladecór zonogone fablik ókkole hókumotoré becá bicí Ruáingga foóila ruzar modé onorá tarabi nomásor modé becá bicí éngila Bangladecór hókumotolla edde fablikolla becá bicí dua goríba. Kiyólla hoilé Bangladece ehón añára Ruáingga iínoré wafes dibolla bóli becá bicí éngila Argentina kuthot óite, ICC modé óite, ar éngila Geneva modé óite becá bicí éngila duñra-duñri gorér. Éngila íbaye zeddúr fare eddúr Dhaktor Yunus zibá asé íbar torfóttun Japanor Prime Minister éngila Donald Trump loiyóre éngila mocuwara hás goijjé dé, ér bútore Ruáinggar mosálaré zoldittú zoldi hál gora foribóu, zoldittú zoldi hál nogorér dé tákile Ruáinggar zibon nosto ói zaibóu goi, ar ítara don sompotti añárai zaibóu goi, ítara zaga zomin añári zaibóu goi, ítara Arkan hoiyóre nam nicána dóri nofaribóu. Añára fottí beggúnottú miliyóre éngila Ruáinggar nizor hók loiyóre, nizor rait loi wafes donnán becá bicí kamiyab, biyotor. Ar kiyólla hoilé Ruáingga ókkol becá bicí morer, éngila hále nále mori zargói, éngila doosúri kub mara kub hár, yiánolla bóli becá bicí Ruáingga ferecanir modé asé. Ar éngila becá bicí zibá niki Donald Trump asé, ar íbar torfóttun becá bicí éngila American zibá niki refugee ttún ziín niki resettlement goríbar acá accíl Joe Bidenor thaimor modé, íba Donald Trumpor torfóttun bondó gorá giyé, ar íbar torfóttun yiáno bondó gorá giyé, kiyólla bóli hoilé noiya president uggúa uçíle éngila 3 mac 90 din foijjonto éngila becá bicí éngila rule ar dhilla change gorí féla foré dé yiánolla bóli éngila Americanor Donald Trumpor torfóttun ítara uggúa midiyaré interview diyé dé héntun zana giyé. Ar éngila becá bicí hókumotoré, ítararé hókumot baráibolla bóli, hókumotoré éngila furafur loibolla bóliyoré becá bicí ítarar torfóttun kucíc gorér. Ar ehón becá bicí, ehón añárar torfóttun éngila añára zedún niki bái boináin asó, becá bicí dua goró hás gorí, añára kiyólla hoilé Ruáingga maa boináin becá bicí asé. Ar kiyólla bóli hoilé ehón ziín niki manúic ókkol hái nofaré, loi nofaré, iínoré modot goríbolla Donald Trumpor torfóttu Ruáingga refugee modé ar Japan odde miliyóre éngila 30 miliyon foijjonto éngila refugee camp modé modot goríbolla bóliyoré zibá Dhaktor Yunus asé, íba loiyóre éngila mocuwara goijjé dé éçe wada nama ekkán óiye dé 30 miliyon foijjonto refugee lla modot goríbou bóli hoiyóre wada nama óiye dé yó zana giyé. Ar éngila becá bicí ziín niki éngila Thailandor Prime Minister zibá asé, íbar torfóttun éngila Ruáinggare modot goríbolla bóli zibá niki éngila 30 tarikor bútore zibá niki Bangladecór toitta Prime Minister Dhaktor Yunus asé, íba loiyóre mocuwara hás goríbou dé ér bútore Ruáinggar motalek hotá yó hoibóu dé héntun zana giyé. Aróngila becá-becí zibá néki Bormár hókumote zibá néki Min Aung Hlaing asé, itarár torfóttun Ruáingaré íngila ziyólhánattú eri diyé dé, kintu kessú maa bóinain ókkole íngila nizor maa baf loon nofai, nizor egana gucí loon nofai. Ehón ítara íngila addán fote fotór modé íngila kessú zure, kessú moredde íngila hóbor faa giyé. Ar íngila aikká hom modé becá-becí íngila uggúa militari dormiyanot uddúa Mog bagi dormiyanor modé mukabela goríbolla bóli tarár torfóttu furafuri ekcon loór. Ehón aikkábar hálot ó becá-becí hóraf de yían zana giyé. Aiyó tóile añára Ruáingar histori ókkol kiyólla bóli hoilé añára Ruáinga maa bóinainde nijjaton hái, zulúm hái baade yó añára zedún néki íngila dhoóñr dhoóñr ekthibis ókkol asé, nizor Ruáinga koumor báiyain, kemor bútore íngila becá-becí zamila óiye, ar íngila modot gorá, ar íngila becá-becí ehón ziín néki íngila manúic ókkol dabai cúlla hána fina loiyóre, ar nirafotta táka loiyóre becá-becí mockil ói giyé goi. Ar ziín néki íngila kessú báiyain onorá kemor bútottu nonilibá, ar íngila neloidde tákile onorálla sokto mukabela óibo, becá-becí ítara zeddúr ekcon luwa foré eddúr loi zaibó. Kiyólla hoilé ehón ziín néki Arkanor bútottu manúic ókkol aiyé dé asé, itaráre zoldittú zoldi basai loibálla becá-becí íngila onorá Bangladecór hókumotoré íngila aros goró. Kiyólla hoilé manúic ín noóile mori zaibó de yíanolla bóli ítarar torfóttu becá-becí sinta zahér goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngila becá-becí añárar ziín néki Saudi Arobor bacá asé, Prime Minister asé, íbar torfóttun íngila becá-becí íngila Umanor zibá néki hotá hoibár ezazot asé dé Prime Minister ítarar dormiyanor modé mocuwara hás goijjé dé ér bútore. Ar Folostinot uddúa ar Gazar modé ziín néki íngila nosto ói giyé goi zaga zobin ókkol, ítararé hána finar gór duar banai dibolla bóli hoóre ítarar torfóttun íngila Folostinot uddúa Gazar modé modot goríbolla bóli ítarar torfóttun mocuwara gorá giyé bóli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngila yó zana giyé. Ar íngila ítarar torfóttu ziín néki háiddo dó ar íngila tará ziín néki malfottor ókkol, suro saman ókkol becá-becí dibolla bóli hoóre tarár torfóttun íngila kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró ehón becá-becí Indonesiar modé kessú manúic ókkol foóñiccé dé thaimor modé ítara gór duar loiyóre, ar táka loiyóre, ar ítarar hána fina loiyóre tofolik fadde yían Indonesiattú ziín néki kemor bútore asé, ítara becá-becí ferecani zahér goijjé. Ar ítarar torfóttun ehón ítara hána fina háite ar dabai cúk goríte, ar ítara solafira goríte, ehón Indonesiar ziín néki kemor bútore manúic asé, ítara becá-becí mosibotot asé dé yían íntu uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Kiyólla hoilé añárar zedún néki íngila Ruáingar babote Ruáinga mosálaré hál goríbolla bóli ICC modé aziya zibá néki miting boiccé, íbar modé añárar Ruáingar mosálaré zoldittú zoldi hál goríbolla bóli hoóre, zoldittú zoldi íngila Ruáingar repatriation gorí faribólla bóli hoóre, UN numaindar kaunsilot zibá néki íngila kemor bútore visit goijjé, íbar torfóttun íngila kemor bútore íngila jenosaid goijjé dé Mog bagi zibá néki Arkan Armi militari asé, ítara Ruáingaré jenosaid goijjé dé yían furafur sóthik bóli hoi, sóiyi bóli hoiyóre, íbaye íngila ICC modé uddúa aijjó kuthor modé warrant bair goríbolla bóli íbar torfóttun toiyari loiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.